Konsachem Fest was celebrated at Saviour of the World Church, Loutolim. The statue of Saint Bartholomew was carried in procession since it was the feast of the saint. The newly cut sheaves of corn were blessed, brought to the church and distributed to the people. Mogale Bava Boinino, Aizamcha Gavan, Bagyon Bartholomew, Hachiporop, Somurumtana, Ami Amcha Gauncha, Guicher, and Zoinzo Amchi Pikawal Zata, Tui Devata Ashirvad Maktam, Zauti Amchi Konasanzao, Zamchi Garden and Pulanzao, Za Ambiachi Porisanzao, Zalaria Velar, Ami Ashirvad Maguya. आता आमी आजमेत या जमनीचेर शिवरायतल्यां कोणसांचेर शिवरायतल्यां आनी मागीर शेवटाचे मागणे करतल्यां. सोर वस्तूच्या रोचणारा मळबांतलो पाऊस आणि दौ ताडून असो आधार घेऊन धान्य फळ्याच्या आपली सुभाग पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्याय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थेचे अतिरेक तुवें सुफळ केले. देखून तुजें बरेपण आनी काकूल आमी निरंतरी वाकाणू. आनी अशें ह्या काळाची देण्या वरवीं सासनीक देणी सोदून काडूंक ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. Story by Aditya Bidre for Herald TV.